Уопсайынан, убай уонна быраат сыһыанын туһунан кэпсэтиэххэ. Хаан аймаҕын баар. Эн иннигин эрдэ төрөөбүт. Эрээри эн олоҕун устата биирдэ да убайдаабатах, ол аата убай эбэһинэһин толорботох уонна биир үтүө күн кэлэн баран «Хайа быраат, убайгын билбэтин дуо?» диэччилэр элбэхтэр. Тахаттан билиэхпин мин эйигин өскөтүн убайдаабатах буоллаххына диибин. Убай диэн дьиҥнээхтии убайдаабыт эрэ киһини ааттыахха сөп. Чахчы көмөлөспүт, хаххалаабыт, санаа түһүүтүгэр санааҕын көтөхпүт убай бу дьэ чахчы убай буолар. Онтон төрүт убайдаабакка гынан баран убайын тылын тоҕо истибэккин диир, ити киһи сыыһа гынар. Балыс киһи тириитэ чараас буолар, кини өйөбүлгэ наадыйар. Онон убай биир ыйытыыта суох утары барыахтаах балыс дьонугар. Оннук быһыылары оҥорор киһи дьэ чахчы убай буолар. Уонна бу эдьиий уонна быраат балты сыһыаныгар эмиэ киирсэр. Онон эрдэ төрөөбүттэр балыс дьоҥҥутун көрүн, түгэнинэн көрөн дурда-хахха буолун.